Midiane Dr. P. Ufremia mejoso. Ene menimusua adie bi me pato tie. Se ye patu akona kohwe because yare a mebe bodi no. Ebia mre ma me kwa ma me mboni nyina. Yenhwe nhaban mienu. We ne frɛ ne akokɔ besa. Ena we ne frɛ ne nunum Saint leaves. Ena we ye balsa leaves. Uhwe mu a omo ya ase ne mo we ya haban no soso. Na omo nyina ye abusua kro. Enti yade a we sa no. Papa we nso timi sa nanso obia ewo yade a etimi esa ne yie nemum oka haban na aka we nso bom na ode noa eyetin se de maye bi na ode ye bi sei na okwa adwumam na do hye bag mu a me pacho ebebo anipadua no me pacho yentie me bobo yade wo mako 18 asa haban mi no we me ka bom a etimi sa de dikan oba wo hormones imbalance me pacho onoma ebetumi aboa obi owo manage sugar the sugar level no eba fem emane ba fem ebeboa obi owo akoma na akoma boni peri eboa ntan nipa no at the same time eye dru a ye de ma e de protect akoma no your heart ye meka wansema etoso on Saint leaves ene akokɔ besa no se oye obi a ukosua no oba unkosua no opese macho entimi macho a epacho noma ebeboa nkosua no ama amacho kama de toso nso obi a wontumi na insomnia onoma ebeboa obi nso a owo ni liver issue e clean liver na pa ono nso noma ebetumi aboa ena ka wo hwehwe mu a san haba mienu wei ekwa yese obi a wono brufi ne aspirin omo gastro obi wa se me ya anu akonom sa aspirin ne brufi no ka hwe mu a enne sa duro ne sa haba mienu ekutamu na hoden eyepe na je se we ne kura ye organic ebeboa obi o yi funu yade onoma ebetumi aboa e lower your sugar level etimi kele bacteria antibacterial mana bacterial infection eyemu ase na emamo infections no mpato onoma etumi boa ene san kum fungal infections eno so etumi ekele no maka cho se meka yade wa eka ho Saint leaves ene akokɔ besa epacho eno ena mano a ede ayetin na maka mfa so de ayenya free me to aso yade no dɔɔso ti na me ye no 1 and 2 maka cho se etimi insomnia obi a wontimi na obi anakoma bɔ ne peri ono nso a wanyare me pacho ebeboa no oba wo se wo missed period ni period na ba na wo ma na titisi so me pacho eno na wo mkura emma onoma ebeboa heavy blood flow and menstrual flow obi wo ogu ne nsa mocha ne ba bebre me pacho ta no no we ya eno ano na etiko etimi eye retentive memory etimi brain booster no di bia ka me ye ne powder me the fra or the sena media ye nti esai retentive memory and also a good anti-malaria to be a fever esan wo malaria e pacho wedru no onoma ebeboa maka cho say a lower sugar level at the same time eboa for more high blood pressure also onoma ebeboa gastro ye gas ye system no mo ye yemu no chenche furo no ye kan no na obehu e pacho obi wana ne dim ota complain say ne yemi ya de ya onoma ebeboa arthritis obi owo arthritis ye de manage no na no yawo no abafem kama ama wo ho ato obi owo severe cough ota bowa wanum me pacho on start say onom cough no nyina no ebedrum ebe ebekọ ebetumi anso aboa ubone kase no because sa leaves mienu ya na herbs mienu ekuta what we call potassium phosphorus and ekuta calcium it is a calcium eboa ye bones no formation enti ebetumi aboa nipa nka men recommend so obenom saade we eyo oba onyem oyo painful amesro ennom eninunum ana say akokɔ besa because say uyemu amra ebetumi akoso what we call miscarriage omunkwan ni nipa ye bra wo mo say mema wo mo ennom yetumi ede ye no ma bibre wo ye bema na ata no ma eboa for premature ejaculation ebe solve no oyo oba nso a eboa uwumbo no fertility
because emankosua no ahoɔden eba nkosua no mu na wa mature eggs no kama obi wa ne eggs na mature na isi a no wa menstruate ewo mu a within 2 weeks no wa menstruate e pacho se o person yes ade we ya obetima pani na aka bom ahata ne room temperature ewo be 2-3 days na de akwa awiem na awo kama na usori a onu a na wa pepper o hwenti akakaduro na wa bobɔ aguso na wa ye na wo nonom we ya wo nom no any side effect obenom ni 2 years kwampo a wo ye okay otumfo nyankopɔn ka wo se obeye na wanya wa yaresa adom nti amen.